Bo sa kiko ta husto? Den e sentido ku nos no a pag'ele di yüni pa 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 desèmber di aña pasá. Awor nos ta bai haya ful e suma si na yüni ku ta bini, pagando un tiki mas kual ku nos tin ku paga. Osea ta nos deber di paga. Ta òf nos ta pag'é awor entre e seis lunanan aki òf nos tin ku pag'é den e luna nos dilanti. Dus Tur dos ta keda mesun kos. Dus mi ta kere ku ban wak e positivo ku bo ta haya bo vakantieuitkering ta un suma ku nos tin ku paga uiteindelijk. Òf bo por bisa bo ta bai ward'é te ora bo haya bo aangifte, achteraf pag'é, tampoko nos no kier esei. Dus aki ta un posibel solushon. Niun solushon lo pone ni e ambtenaar, ningun otro kontento pasobra nos tur loke si ta dies florin bo ta tin ku haya ta dies florin bo ke, den sentido awo pa luna. Pero mirando ku e ta un obligashon di nos pa paga loonbelasting riba e suma total i esaki ta te yanüari a stòp ku e inkorting, ta òf ta pag'é awó den e seis lunanan òf e seis luna nos dilanti òf achteraf ta bisa pa haya mas salario ku a keda teni kuenta kuné i lo bo tin ku pag'é achteraf. Dus un momento nos tin ku paga e suma aki. No, mi ta kere nan tin tur derecho. Si nan ta sinti ku esaki no ta benefisioso pa nan nan miembro, nan mester hasi uso di nan nan derecho di di reklamá gobièrnu i mi ta kere ta e obligashon di gobièrnu pa kontestá nan debidamente tambe al respekto.